tiagna exploiter-gna ohatra amoronagna hoe produit fini amin'ny alalan'ny mais, manioc, banane amadiatsika karaha nataoko zao hoe za tegna zegny raketa navadikinao cuire zegny. Ry aman-dreny izy kizandry raha larana bavidraby azo am'regny podcast miaraka amin'ny rahalahy tsy azo fa Bettina Brino ataoko fa maromaro amintsika fa mahay izy karakory anao rahalahy mbala tsara namagna Arnaud de misaotra nare ato amin'ny Rex TV podcast ny invité zany any ato amin'ny fandahara. Zany kaiky anao fa tsy hay korokoragna surtout sujet somary malazalaza amin'ny réseaux sociaux aujourd'hui ataoko fa anao mety bien placé zegny avita amaly tsara le koragna andeha ataoko eto satria maromaro zegny le fianaragna ambony nataonao zegny tsy miderange anao ndraiky atsika koa andy korakoragna raha karaha zegny eto bakao za koa mipindriky zéro sujet zegny tsisy olagna satria za zegny tia ampita ny tegna hoe zava-misy amin'ny tanora namagna koa de mety agnontany nanao zao agnontany hoe fa nagnino anao nianatra diplôme maromaro nalainao nefa anao mbola mianatra fogna jusqu'à zao tiako enjare antony par rapport am'ilay situation misy eto Madagasikara. Ok tendo hoe sendeo tsy fa plateforme fandifasagna vola baka mazava mandeha Madagasikara ty vola refa nareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money, M-vola, RTL Money sécurisé tsara tsy raha atahoranareo fa maro pays amin'ny mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar ty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis. Fa hitanareo zegny manofonareo aujourd'hui zegny fa miaraka miasa ndraiky send wave anareo koa fandefa vola amin'ny la famille-nareo na manofonareo ampiasanareo code promo RXTV ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manofonareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mas bonus donc mentionné koa zay diplôme nazonao zay somary maromaro izato zao ty karaha ataony tamin'ny voalohany zegny juillet 2014 anao nahazo baccalauréat série D tamin'ny lycée Jean-Jacques Rabe Mananjary Tamatavy. 2019 anao nahazo licence en génie mécanique tamin'ny école supérieure polytechnique Antsiranana zegny. Avô tamin'ny décembre 2022 koa anao nahazo ingénieur mécatronique tamin'ny école supérieure polytechnique tamin'ny université d'Antsiranana fo. Tamin'ny juin 2023 koa anao nahazo licence en management et commerce international koa mbola tamin'ny université d'Antsiranana. Tamin'ny décembre 2023 anao nahazo doctorat en chimie des matériaux présent troisième année de thèse anao ajouté aminany zay tsy zay. En fait 2023 zegny za nanao inscription tamin'ny école doctorale mbola tsy docteur fa doctorant zany za amizao azafady de troisième année de thèse zany amizao. Amizao aminao aujourd'hui zay tsy zay. Remarque kely za. Juillet 2024 anao nahazo ingénieur en sciences des matériaux et école supérieure polytechnique d'Antsiranana koa. Septembre 2025 master en finance comptabilité tamin'ny université de Thomas. Bon, que question na kaito amizay mon frère zay par rapport diplôme jiaby zegny hitanao tsika Madagasikara. Za tany anao fa ino zegny hoe raha niposy anao zegny nanohy fianaragna nangala diplôme maro be io jusqu'à aujourd'hui zay vu que iarahantsika mahita fa fianaragna zegny diplôme zay fa tsy dia valoriser ny fiarahamonigna fa tsy dia valoriser loatra zay Madagasikara eto nefa anao zegny andeha namory diplôme maro be andeha ataonao ino. Voalohany azaveko aminao le antony voalohany zegny za jusqu'à zao mbola mianatra fa mety gaga anao zao andro afagny laolo igny 5 master nefa zao azonao ilaigna izy io fa misy raha fogna tsara azavaigna amintsika tanora sasany tegna hoe tanora maro le système éducatif ny problème fa tsy hoe diplôme tsy ilaigna zegny voalohany zava-misy eto Madagasikara amin'izao ampianaragna ny tanora mba haka diplôme fa tsy ampianaragna mba ahela zavatra. Faharoa ampianaragna ny tanora mba hitady asa fa tsy ampianaragna andeha amorogna asa vokany miazakazaka olo andeha ka diplôme taratasy zagnany raha tsisy dikany taratasy soratagna aranao de segna kase de vita tsy midika anao managna an'igny mahay azonao fa misy kosa tegna au niveau za zagny miteny aminao diplôme ilaigna be fianaragna ilaigna izy io de ino natonga za naka izy maro be io za zanak'olo sahiragna za kezebaka volagno natonga za zanak'olo sahiragna de misy étude nataoko amin'ny fiainagna réalité ny fiainagna eto Madagasikara raha anao zagny amin'ny fiainagna eto Madagasikara koa tegna hoe vita fianaragna ny tegna matetika lasa malaky zanak'olo manambola zanak'olo mpiasa mpanjakagna ambony zay ny tegna malaky lasa zao anefa ny eritreretiko raha misy zanak'olo manambola mpiasa mpanjakagna ambony managna orinasa za ingénieur postile zarea de za managna double ohatra ingénieur de olo io managna raiky de mahiteny izy raha mpandroso orinasany hoe matao olo ty nahazo double ty ingénieur misy zavatra ilaiko ty olo ty spécialité ny mety ene efa manomboka valoriser za zay fa raha za tsy managna an'izay izy zanak'olo manambola zanak'olo tafita ataontsika hoe manampahaizagna ambony ray aman-dreniny
izy managna diplôme mora gniliany za satria samby ingénieur zay fa raha nanjy araiky ny na roa efa misy valeur mampiavaka za amizay zay zegny tegna antony tonga za nagnano izy fa za zegny masay mirairay aminao fa efa misy impact positif amin'ny fiainako zany tamin'ny fotoagna za nanomboka an'io tokizan'olo jiaby promotion sy ny namagna fa za tsy miasako loha mianatra za mianatra sady magnano mijery hoe ino ny tegna zava-misy tsy ampy diplôme raha anao zao hitady asa izinao za managna diplôme hitady asa tsy voatery managna an'izay mo tafita azy asany zegny mahatonga olo sommaire marobe mitete tany jiaby tsisy asa zay korampoko mandotaniako anao aveo zegny mahatonga raha karaha zay fa question anaka amizay hoe fa tegna nagnanao preuve zay diplôme jiaby nagnanao fa nazonao tegna nazonao hoe mérite mihitsy le raha fa tsy nividigna za tsy mividy zegny proof voalohany zao maro mpianatra na zegny na anao zao mety nahita taloha misy innovation nataoko zegny mbola tsisy olo navita a Madagascar eto transformer na madikalaire aketo lasa cuir ya zay raha nampitegna nalaizagna anao tanao tamin'ny réseaux sociaux to raha izy koa zegny za zao nividy diplôme donc tsy hisy raha karaha zegny donc raha vitako mba iteneniko aminao fa za tsy faran'olo mahay za zegny olo tegna raiky madigny jipika zegny fianaragna za zegny tegna milofo ary tegna hoe mianatra izy koa promotion ko jiaby mahay tsara raha zegny za zegny mianatra en parallèle mety miasa amin'ny tanatsika mikoragna zao mbola mianatra fogna za fa efa nataoko en ligne efa triple master azy za mbola magnano master hafa fogna ino raha ataonao zegny espoir ko amin'ny fiainako fianaragna tafita za ialako amin'ny zone de confort ataontsika hoe fasahiragnana misy des générations talohanay zany manomboka eo tapaka dia eo zegny au moins ohatra zanak'olo ambony managna relation ray aman-dreniny zanak'olo manambola be un jour zegny efa tsy diplôme eky zegny ilminigna za supposons tsy voatery andeha atao andeha postule anao zao zanak'olo manambola be ministre anao papanao de za ozinao andeha postule anao DG nanao zavatra ohatrohatro zao za ko mba magnandefa tsy diplôme eky andeha ilminigna za fa raha hafa ohatra hoe relation koa fa haiko hoe kory koa mboleako izy koa tanora sasany na mifatra ndraiky mivolagna io mamboly relation misy olelaka laolo azinao i raha zegny mila hain'olo mila haitsika tanora sasany tsy ampy le hoe mianatra ka diplôme vita hitady asa mety ho sahiragna anao amizay mianatra misy complément de relation ambesa taniako anao amizegny eto amizegny rala Bruno efa kenagnino ma hoe jeune misy diplôme mavita étude supérieure izy sortant baka amin'ny université izy managna diplôme izy nagnindro amizay zegny avo tsy hainy zegny hoe karakory zegny hoe magnaboaka fa za ty olo mahay raha tsy hainy zegny hoe miprouver amin'olo zegny izy baka nianatra hoe fa za ty misy raha haiko nefa amizegny surtout agnatin'ny réseaux sociaux zao ty maro atsika nianatra nefa le fianaragna zegny tsy misogadina agnatin'ny réseaux sociaux zay le raha fa raha misogadina agnatiny ao zegny hoe raha izan'olo hoe karaha ataon'ny jeune matsika sasany hoe raha resaresaka vetaveta azinao raha resaresaka hoe oeraoera nefa amizay maro olo mahay raha anamatsika nefa nagnino ro raha zegny malgré zegny anao mianatra amin'ny université fa ro raha zegny tsy hainao zegny karakory zegny ataonao fa miprouver ro raha na ataka koa ataonao magnaboaka ro raha agnatin'ny réseaux sociaux baka zegny mampisy bonne influence zegny envers olo sasany na envers fiarahamonigny koa eto Madagascar resaka eto mialatsigny am'le terme tsy voatery olo managna diplôme mahay zegny aloha voalohany teneniko na zary tsy de ankasitrako loatra fona raha mitenanjagny le hoe diplôme université miakatra maro fo magnatogna io raha zary tokony limitena mihitsy satria ho lasa certificat social le diplôme zany hoe zay olo managna izy no ajian'ny fiarahamonigna nefa tsy au niveau le olo zegny azinao tsy voatery olo managna diplôme master na licence olo mahay io fa io zegny izy volagnina Madagascar resaka eto mety managna taratasy fa izy tsy mahay fa izy mety mahazo any tsy atsika fomba nazahoagna igny tsy azavaiko eky igny zegny raha tiako volagnina koa za manokana zao fanjakagna manomboka ataontsika hoe agnala baka zegny farany ame zegny hoe mba tsy volagniko varoboba era terminal manomboka eo zegny sivanigna olo tegna mahay amizay amin'ny alalan'ny système éducatif zay andeha atao hoe zao andeha atao mba atonga olo jiaby koa za manokana volagninao zao za tsy mankasitraka mialatsigny le université magnatogna région mandeha jusqu'à amin'ny district au moins za ndraiky amiteny hoe tokony ahegna mihitsy zay tegna au niveau alefa fa ataontsika hoe erany baka ny mamaky teny sy manoratra amizay mba misy valeur les intellects malagasy fa tsy hoe managna master aveo izy mandeha antany hafa agny tsisy raha hainy mialatsigny am'le terme tsy magnambany dia aveo amizay
amin'ny agnarany gasy amin'izay zegny hoe gasy tsisy zao miegna valeran'olo tegna mahay par rapport amin'izay azonao za zegny mialatsigny fa tsy de mino hoe olo manana diplôme jiaby manam-pahaiza fa misy olo ndraiky tegna mahay amin'ilay diplôme tsy voatery za zao mety tsy mahay za ndraiky mahazo diplôme maro fa za ndraiky misy raha mampiavaka za izy volaniko zegny izy koa anao za ingénieur fa anao zao za misy fotoagna hagnano émission en langue anglaise namako promotion ko mahay tsara an'izany za 3e année de fizay ny velony tegnako mampianatra langue mba hagnampiako besoin comme fianaragna nataoko guide tam'izany tagny adigo anglaise sy espagnol za nefa scientifique raha anao miteny littéraire za mety tsy ambaninao amin'izay za zegny magnamia leçon ho tanora namagna tsy voatery littéraire anao de very amin'ny resaka scientifique au moins zegny anao maharaka hoe zao raha misy na misy documenté aizanao an'izay raha tiako volagnina zegny sarotro zegny amin'izao hoe amin'ny réseaux sociaux resaka fampianaragna tsy mahasarika olo fa vetaveta zay mihitsy le olo misy diplôme zay lasa tsy hita fa le gnano mpagnano vetaveta fo zegny lasa ro olo magnano vetaveta amizay mitondra image tsika amizegny ka resaka ataontsika hoe kolotsaigna tegna hitako mahatonga izy io kolotsaigna zegny hoe le olo zegny efa very amin'ny lalagna hoe raha tsy de important tegna maro mpagnaraka de misy olo ary ohatra hoe influenceur mialatsigny tsika zao miteny hoe ino mijery mihitsy ino raha mahasarika olo amin'ny réseaux sociaux angalagna followers na raha tsy manjary mampianatra raha tsy manjary zaza na tanora fa igny zao followers de alefa plus zegny misy raha karaha igny may maro de may mi-influencer olo raha anao ndraiky magnanova resaka fianaragna tsisy olo magnaraka ataon'olo adala fikanao nefa igny no mahasoa za zegny mahita système éducatif mihitsy problème eto de culture zay miova ratsy zay zegny le tegna problème hitako fa raha io le fagnovagna za miteny aminao misy fagnovagna zay olo tegna mahay magnova an'io toetsaigna tegna mety ampandrosan'ny Madagasikara fa raha io toetsaigna tsy miova sarotra be tondrasantsika amin'izany hoe fampandrosoagna tegna izy zany araka fahitavanao izy aujourd'hui diplôme jiaby nazonao aujourd'hui raha hoe est-ce que hoe diplôme zegny andegnova fiaignananao zaraiky fo nangalanao izy fa sa andegnova fiaignanantsika jiaby en général zegny le deux zegny agnatiny voalohany aloha nina satria za zao miteny aminao de fa misy hitako hoe côté positif noho ny fanagnako zay za zegny mametraka le système hoe io zegny karaha mianatra fo mianatra ne marobe olo agnaty l'école fa misy major de misy afaka de misy midouble azinao mba hialako am'le hoe za managna diplôme andeha hitady asa za mety hijaly zagny voalohany ary mahitako hoe CV-ko mba hita diplôme marobe efa considéré za am'izay azinao faharoe tsy voatery za zao managna diplôme marobe ho tafita amin'ny fiaignana fa za mila mahay tsara hoe ino zava-misy raha zavaiko fohifohy aminao misy ty quotient intellectuel an'olombelogno misy karazany 3 efa tegna ataontsika hoe naturel io QI quotient intellectuel regny zany olo mafy intelligent be mahay résoudre problème mathématique malaky be karaha ry Einstein regny tsy voatery mahay igny ho tafita amin'ny fiaina de misy QI quotient émotionnel igny ndraiky olo magnaja lera magnaja fotoagna te olo marigna be tsy voatery ho tafita amin'ny fiainana koa izy misy ndraiky QS zegny matetika amin'ny réseaux sociaux hita hoe olo tsy nianatra tafita tsisy raha ilagna diplôme QS zegny olo managna réseau tegna mi-influencer olo de lasa moramora fogna fiaina masakisaky même resaka be quotient social zegny possible zegny olo tsy managna BPC fa midiriger QI managna ataontsika hoe professeur lasa le QS zegny midirige le QS QI zegny ka ty am'izay tsara hain'olo hain'ny tanora nama raha anao agnatin'ny QI mba tonga anao zay matetika nanao zao mahita technicien zao regny fogna olo tegna mahay regny agnatin'ny ataontsika na fitondragna na amin'ny association de matetika trésorier fogna re olo hitanao le QI magnaja olo automatique olo mametraka hoe zao place ny azinao raha i olo igny mahay hoe io quotient intellectuel io voafeko izy telo miaraka amin'ny fotoagna zao za mila mametraka fa zao tany misy za QI zegny ohatra ampiasaina eto za mampiasa QS voafeny izy igny le alaintsy azy tanora tonga de miteny mafy la olo igny ozy ny tanora namagna sasina azinao satria tsara mamey hoe zao eto za zao izy am'izay fotoagna sady mety ho leader izy mahay miresaka izy diplômé izy lasany raha jiaby raha karaha zay zegny mila haraka atsika
Kenagnino amizay boka eto amizay Bruno efa na ino ma aloha nanao koa zay mahazo baka basy na ino ma tsisy formation mampianatra rora tsy haiko na misy formation les formations volagno zay tsy formation nao tompony hoe anao mandeha mitsakaraka izy na ma tsy fanjakana mihitsy zay miimposer raha zegny hoe fa la iany bachelier jiaby zay tsy maintsy mila mandalo formation tseny ka aloha idika amin'ny université agny na aloha ny vita fianaragna zegny ma tsy maintsy imposer ny fanjakana tseny ka aloha mianatra ty tseny ka nareo io nareo vomboaka miala eto amizay nareo mandeha mene fiainagna nareo araka tevanareo izy système ma problème atsika eto système éducatif problème za zao raha teny anao hoe anao magnahoana hitanao fampandrosoagna resaka fagnabeazagna za zagny manomboka seconde de fa mametraka asiako matière araiky mihitsy hoe guide d'orientation professionnelle zany hoe miorienter tanora amin'ny monde professionnel ohatra maro be zao olo vita fianaragna resaka tsy voatery ianaragna teneniko eto éducation financière éducation ataontsika hoe finance publique iregny zegny après lasa directeur lasa place ambony le olo mba fa tsy vahiny izy amizay zavatra zay faharoa mandeha izy ampianaragna tsy ampy le hoe mianatra haka diplôme fa misy complément zay mila ianaragna ohatra mila mahay mamboly relation ahoana amboliagna zay relation découvrir vos talents rehefa vitanao reo rehetrarehetra reo de misy zavatra zay mampiavaka anao par rapport amin'ny hoe tonga anao andeha amin'ny université mianatra mba azo diplôme vita zay avy andeha tady asa vokany lasa mirenireny ologny après fianarana zegny tsy voatery zao hoe za aloha de misy toagna fière mihitsy zagny amin'ny parcours nandalovako tam'izany zay tamin'ny lycée Jacques Rabe Mananjara Tamatavy tam'izany seconde vao maregny mpianatra Stella Maris zany tegna école tegna malaza raha Tamatavy zanak'olo presque manamanam-bola regny mianatra ao de tegna hoe atahorany koa samby tanora zegny vao miteny hoe lycée privé bon Stella Maris de fa zanak'olo misy zanak'olo tegna hoe efa tafita amin'ny fiainagna presque zay zegny considération anay tam'izany andro zany zay moa tamin'ny lycée école lycée public izy io taty afara vita fianaragna za misy promotionné en parallèle tagny amin'ny Stella de zay tamin'ny lycée Jacques zay moa tamin'ny César Tsimlo de zare tamin'ny Stella fogna zao fa rehefa vita le fianaragna zana tsara hoe sambatra fogna zay satria tsy arakaraka an'le valeur tam'izany mafy olo zany nianatra mahay olo io fa tegna hoe vita fianaragna na hitady asa isika tsika zao mbola sahiragna izy sahiragna fo fa nefa le taoko hoe sous-estimen'olo am'le public sisa mbola tsy vita fianaragna izy fa mahita ketrika marobe zay le complément tokony ampiatsika tanora namagna hoe tsy ampy ty fa izay orientation zay zany nandaniako fotoagna io fotoagna za mandeha Tamatavy fianaran-tsoa mandeha mandresy lahatra tanora namagna tsy ampy io zao tokony atao fa maro vitsy tegna vitsy intéressé amizay orientation zay de eto amizay zay misy somary dirako hoe resaka koragna nataonao teo anao nivolagna hoe fa misy entité telo zegny naturel amin'ny olombelogno volagninao quotient intellectuel quotient social quotient émotionnel de fa nagnino ma hoe fa le quotient intellectuel le quotient émotionnel io zegny hoe nefa ro zegny hoe koa za zegny hoe mangala zegny ro hitako misy valeur par rapport au quotient social alors que en fomba karakory le olo manana quotient intellectuel agnaby hoe olo manana quotient social io zegny mavoa domine izy azonao raha teko volagny alors que la plupart n'olo volagninao zegny manana relation mahay mivolagna agnatin'ny quotient social io ro misy fotoagna ro tsisy diplôme ro tsy mahay raha ro tsy donc sa ro sa azo lazaigna intelligent ro azo lazaigna zare mety ho intelligent fa raha misy karaha ty irô zegny quotient intellectuel zegny olo hoe teneniko hoe olo mahay be igny igny comme nakahitagna aminakazy ambolegna igny amizay le mampiavaka Tananarivo tsy am'faritra matetika tsika magnomiatsigny irô tanora Tananarivo hoe irô ataotsika hoe fetsifetsy irô maharaka be karaha ty azonao eo zegny le développé tsika développement personnel zao azonao ohatra fianaragna mety oratoire fô zegny ne mety tafitra agnatin'ny olo tsy de nianatra fa izy koa mahay mikoragna be vao miresaka anao nefa anao olo professorat maty olo direct raha misy élection manao même magnano analyse anao possible voilà kanao amin'izay zegny i raha zegny mila ianaragna développement personnel ohatra zao tsy mahay mitarika olo efa agnatin'ny complément ne zany zao azonao mety tsy mahay mitarika olo managna qui mety tsy mahay mitarika olo managna qui fa raiky ndraiky naturellement qui est tonga de fahaizany mikoragna ouvert be amin'ny raha jiaby influencé automatique zay olo miresaka aminanjy magnaraka tsy voatery olo nianatra izy fa izy
mety nandala amin'ny fianarana mety intelligent amin'igny domaine misy izy igny de karaha olo mafy be izy nefa tsy de mafy lasa voafeny reo olo aby am'izegny ka anao am'izay managna qui tokony hoenao mandanjalanja mandamagna izy telo io zegny regny mahatonga antsika misy fotoagna miteny olo am'izao fetsifetsy tsy voatery ho fetsy zigny fa izy avancé kokoa par rapport amin'ny raha hainao ka amin'ny fotoagnany hoan'igny de ataonao hoe fetsifetsy karaha ty Tananarivo misy an'izay nefa izy fa tegna ny avancé tsy hoe izy fetsy fa lesy fa avancé zegny izy amin'ny situation misy anareo io zegny situation misy anareo izy avance de miteny hoe fetsifetsy mahazo azy no fotony mbola maro be raha tsy araka an'le sasany de magnome atsigna amin'ny raha karaha zay regny zegny le tokony complément de diplôme tokony ataontsika mafy amin'ny faritra mba ialagna amin'ny raha karaha igny bon question ka magnaraka am'izay zegny fa nivolagninao teo karaha zegny resaka hoe tsika amin'ny faritra ndraiky jeune amin'ny faritra ndraiky jeune Antananarivo eto zay vu que zegny anao zegny managna diplôme maro anao taniako raha zegny eto hoe fa ino mahatonga hoe araka fahitavanao izy hoe atsika jeune amin'ny faritra ndraiky ro jeune Antananarivo eto zegny est-ce que hoe misy retard ma fivolagnana atsika zay sa hoe incompétence ino zay azo volagnana atsika zay par rapport ro zegny agnatin'ny raha koragnitsika jiaby zay zegny fotony atsika zay des fois atsika mahatsiaro voailika na atsika misy diplôme mahatsiaro voailika fa ro Tananarivo abo opportunité ro Tananarivo mahazo izy nanao mianara fa anao kajo sasany mivolagna fa io azondreo Tananarivo ao fo est-ce que mo atsika misy retard zegny au niveau ny étude sa ino izy io teo efa voavaly kely question fa zaveko fohy kely izy amin'izay zegny tegna mazava en fait zegny araka nazaveko teo raha i Tananarivo manokana zao fa des générations raha aman-drenjare fa maharaka hoe ohatrohatry zao ny tegna hoe ohatra fiainagna au niveau ataontsika hoe norme internationale fiainagna tegna izy de reo fa le zanakandreo amin'izay fa magnaraka fogna zegny fotony efa maharaka le tandem jiaby maro koa zegny zanak'olo ataontsika hoe fa lasa lavitra amin'ny fiainagna avy any amin'ny faritra maharaka an'io fa eo amin'izay le izy tsy hoe atsika amin'ny faritra taraiky na hoe bady fa mbola maro zany le raha tsy araka atsika ohatra ny teneniko taminao teo hoe zare zao mbola kely fa mandeha ohatra développement personnel ampianarina aman-drenjareo resaka ohatra ataontsika hoe zany hoe le complément madinidinika zay famille fa araka anjare tonga ty ambony amin'izay antsika agny ndraika efa lasa hoe zay mianatra de tsy maintsy ho tafita tsy feno orke système éducatif ataontsika hoe public zegny tsy mamehany zay rehetrarehetra zay fa hoe mianatra nefa imagine matière firy ianaragna tsy spécialité ny andreo zegny ray aman-drenindreo fa tafita amin'ny fianaragna efa diplômé des générations efa haindreo laligny imboagna mba hatafita reo génération de lasa avancé par rapport amintsika antsika amin'izay zany lasa magnome atsigny ho antsika ho azy hoe zay ilikilika ka mety misy za tsy teny hoe tonga de zao fa mety misy magnano an'izay tsy voatery fa mety misy raha tsy araka atsika par rapport aminjareo de atsika amin'izay tonga de magnome atsigny za miteny aminao zao za fa tsy ela za tonga Tananarivo za mifandray amin'ny tanora presque efa maro raha tanora irany Madagasikara amin'ny province ena vitsy tsisy namako presque ary leader jiaby za mifandray amindreo zegny tsy voatery mifandray magnano étude caractère comportement le tanora nama ohatra hoe agny amin'ny faritra ataontsika hoe Mazenga fianarana tsy ho Toliara Tamatavy Diego Tananarivo zegny raha étudieko za mikoragna de ahoana mety hoe misy olo managna complexe le tanora fa misy olo magnanatra izy de izy miseho hoe mialatsigny amin'ny terme hoe miseho enjagna be amin'ny raha karaha zay zany zay zegny le problème de managna fierté be zegny fa za zegny miteny aminao izy io zegny tokony agnatin'ny système éducatif ampidirina agnatin'ny programme scolaire mihitsy hoe tsy ampy hoe mianatra azy diplôme fa misy orientation professionnelle zagny ampidirina ao tegna ko moa zagny agnisan'ny tao amin'ny direction ny orientation insertion professionnelle tao amin'ny enseignement technique zegny mihitsy asanay miorienté tanora mba hay safity filière sy lalagny imboany fiainagna sy fianarana fa za zagny miteny tokony manomboka seconde de fa misy zavatra zay ohatratra zay zegny le izy koa zegny hoe volagninao fa olo managna diplôme tsy voatery ho tafa olo managna diplôme tsy voatery ho mpagnarivo zegny eto am'izay zegny fagnontaniagnanaka mipetraka io zegny lagny anina matsika fa désespéré agnatin'ny raha zay fotony ro zegny eritreritry fa
zay ty managna diplôme fa tsy tokony karaha ty place misy zay agnatin'ny fiarahamonigny zava roa ry ro tinanambady vazaha ro tsy niantra niary l'école T5 ro loso andafy zava namagna raiky ry tsy BPC zava ro ty misy business nany ndraiky entreprise nany madiniky zay ty nandany fotoagna olo be nandany fotoagna tamin'ny fianaragna zay ty karaha ty nahasa tsy hitanay ke atao karakory ro olo aby regny zo ty est-ce que ro olo aby tsy hiova mafiata teteky fôtony ro tsy agneky hoe azonao raha tiako volagniny tsy acceptenao réalité fa tsy diplôme raha tsy baka amin'ny diplôme tokony andeha avotro ro amin'ny fiainagna raha io zegny tegna marigny araka volaniko aminao zegny karaha ty izy zegny tegna système misy problème fanjakagna imagine kely raha volaniko ty ampianaragna tanora mba andeha hitady asa fa tsy ampianaragna andeha morogna asa vokany miazaka azy ka olo andeha ka diplôme nefa asa tsisy magnino amin'izay raha misy imagine boka firy isan-taogno olo maka diplôme miboaka sortant nefa asa tsisy dia ino amin'izay après zare fanjakagna fogna mahatsigny après am'le olo hoe zay diplômé tsisy asa karaha zay raha tiako volagnina magnamiatsigny fa raha misy amin'izay zegny raha ny système misy amin'izao zegny za fa nivolagna ko za fanjakagna ahigna mihitsy fananganana université aloha raha tegna agnaovantsika azy no zay tegna au niveau no mahazo diplôme mialatsigny fa lasa ohatrany varobobany diplôme amin'izao la certificat social fierté fa tsy voatery olo mahay nahazo an'ilay izy ahegnako izy ohatra manangana za université des élites regny élite regny zegny mention bien fogna mianatra akao io tsisy hoe zanak'olo sao de agnano karaha hoe zanako zao de mahitahita de tsisy anjagny fa zay tegna intellect tegna mahay marigna ampidirina agnatiny après amin'izay zegny ireo igny zegny manomboka première année formé karakory ohatra za zao tegna mieritreritra hoe raha misy anjany donc za mety ohatra zao université atao zay le raha mampiavaka le tegna mahay zetsy zay ahona exploitena ohatra amoronagna hoe produit fini amin'ny alalan'ny maïs manioc banane amadiatsika karaha nataoko zao hoe za tegna zegny raketa navadikinao cuir zegny mba hampisy valeur ajoutée de wisy fiakarana économie za zegny miteny hoe université io zegny tsisy fagnavagna zay tegna mention bien farany ambany amin'izay koa misy entretien oral raha io zay vao miditra valerie kokoa managna valeur le olo azinao erany baka ohatra mba varoboba zegny eraneo zay mahay manoratra mahay mamaky fa tsy hoe université zegny na tsisy raha izy alefa hagny fogna raha karaha zegny de sopapa fogna tongavana de mahazo diplôme de malagasy amin'izay tsisy raha après ino amin'izay zegny 5 province fogna fahampy zay tegna mahay fogna miditra akao amin'izay zegny le olo tsy au niveau igny mametraka valeur an'olo tegna nianatra fa raha io zegny olo jiaby mahazo mety manambola vidiny de samy vita après azonao le za zegny mieritreritra an'izegny mbola misy espoir le olo hoe managna diplôme za zao miteny aminao raha telo zegny mitovy eto valeur eto Madagasikara expérience vécue ty raha anao hitady asa managna diplôme na anao zanak'olo ambony na anao zanak'olo manambola na anao mahay mambola relation mitovy amin'olo manambola mitovy amin'olo zanak'olo ambony ikatelo zegny fô matetika malaky mahita asa na asam-panjakagna io na presque privé relation managna olo ataontsika ambony de satria amaka izy adala zay toandreno izy raha ohatra anao zao managna namagna managna ray aman-dreny efa ataontsika ambony de miteny izy amin'ny namany hoe samby DG na hoe chef-njare hoe bon zanako managna diplôme zao mba ireso terenegna masy de tafiditra ho azy izy raika ndraika mety manambola mazava be anao Madagasikara koragna eto mialatsigny am'le terme mety raha amin'ny alalan'ny kolokolo na rusy de tafiditra asa koa izy azinao fahatelo zanak'olo sahiragna tsy agnatin'ny kanankiroa de relation karakory mila mamboly relation mametraka anao valeur anao eo ilagna le olo tegna mahay mety amin'ny alalan'ny fahaizanao ampahazahoanao relation anao igny icréer opportunité ho anao zay zegny karazany hoe afatra ampitaiko aminareo managna diplôme ambola relation mila misy raha kely zay tsy eritreretinao nefa mampiavaka anao fiarahamonigna igny no mahatonga anao micréer relation azahoanao opportunité amin'ny fiainagnanao selon raha volagninao zay zegny hoe io zay tsy maintsy ilaigna hoe relation io zegny na anao managna diplôme io zay tsy maintsy important zegny managna relation io zegny tsy maintsy imagine boka anao zao hitady asa raha ohatra anao zao ingénieur firy sortant isan-taogno asa tsisy azinao raha anao zegny managna relation zegny base amin'ny fiainagna eto na eto Madagasikara na ivelany
no may mamboly relation de teny anao hoe za zala vita fianaragna karaha ty mba jerijereva zala karaha ty na zay le développement personnel zay moa nagnano misy formation nataonay tamin'ny YLS Changemakers zay tamin'ny FES mila ozy anao misy mahay magnano personal branding zany mivarotra tegna tsy karaha hoe varotra tegna tsy voatery olo andalambe amin'ny sisin-dala regny mampagnofa tegna fa ny tegna varotra tegna c'est vendre c'est faire vendre za zao miteny aminao misy raha haiko hitanao misy raha mampiavaka za anao ndraika miteny amin'olo misy raha karaha zao olo karaha zao mahay zegny za le maneho aminao igny no c'est vendre anao le miteny amin'olo hafa tasidoila igny c'est faire vendre zay mila apetraka amin'izao fotoagna de mety amin'ny alalan'ny réseaux sociaux Facebook zao de fa anao magnano an'izany mety amin'ny alalan'ny fianaragna à l'école na le olo fa mahita capaciténao mety ahitanao an'izany zay amin'izay micréer relation opportunité de mety alaky atafanao fiaina araka fa zao ko raha volaninao zao ka mila tegnanao tompo zay anao zay magnaboaka valeur anao zegny hoe envers public na envers fiarahamonigny zay comme ça zay olo zay miconsidère fa olo ty misy raha nefa hitako problème ny raha volaninao anao zao ty magnano zegny surtout zegny amintsika amin'ny faritra anao magnano zegny vantara voilà tanolo misehoseho niantra hely anao igny hoe magnasary tegna sary tegna kadala zay ndraiky diplôme nazinao io le raha zegny atsika zay mbola agny zay le mentalité tsika zegny nefa le raha zay zegny important zay tokony atao amin'ny fiainagna ka za zao faran'olo maro magnenjika za tsy teny raha maro fa maro tegna fa misy ndraika tanora efa maharaka raha teneniko io surtout amin'ny faritra faraka anjare tsara hoe jaune io le leçon zegny efa mandeha jaune io le zava-misy ohatry zay zany de raha ohatra hoe resaka pouvoir resatsika eto misy raha telo mila haitsika 3 mots qui dirigent ce monde de vouloir savoir pouvoir vouloir aloha za te igny atsika ohatra za te antra te azo diplôme de après amin'izay anao lasa magny mianatra amin'ny fianaragna zay mahazo pouvoir ka io pouvoir zegny mety maro zegny amin'ny alalan'ny talon zao olo matanjaka bokona zegny no mpanjaka fa mety anao amin'izao olo mahay intelligent regny ndraiky ny tegna hoe managna pouvoir misy maro be koa mety misy pouvoir d'influence pouvoir d'information pouvoir intellectuel azonao le izy pouvoir d'influence mety influenceur de misy pouvoir miatire olo de igny ilainy mpagnano politique pouvoir d'information zao mety hoe amin'ny alalan'ny information capacité nanjy tsisy olo mahay raha igny koa tsy izy izy man détenir information jiaby problème zao ataontsika hoe amin'ny alalan'ny fianaragna teny amty misy raha raiky tsisy olo mahay izy koa tsy izy anagnany pouvoir igny de zay raha tiana atao na ohatra olo ie de 100 000 ariary magnano izy igny fa noho izy raiky mahay ananjy pouvoir d'information mety ataony 10 millions d'ariary saky ny volagna ambora visa za ajouté andendafy boko raha ty vo divulgueko saky magnano raha karaha zay koa zay zany le pouvoir d'information raha karaha zay zegny mila apetraka hoe amin'ny fotoagna karakory zany za managna pouvoir tsy voatery maventy fa mety amin'ny alalan'ny fahaizanao midécouvrir talent tsy voatery talent mahay mitsinjaka na mahay magnino fa misy raha kely mampiavaka anao de loso raha jiaby Père Labrino maromaro ankoragnitsika teto zay zegny mikasikasiky fampianaragna ndraiky mikasikasiky hoe jeune diplômé jiaby ndraiky jeune amintsika misy somary misy retard nazavainao teo raha jiaby zegny ndraiky karakory zegny raha ilavagna diplôme tsy voatery koa volagninao raha izy mampatafita amin'ny fiainagna de amaragnantsika izy eto amizay zegny asa mba ino zegny mba afatra anao zegny surtout zegny amin'ny jeune managna diplôme plus que diplôme nazonao nefa izy tsisy orientation zegny fiarahamonigny misy izy agny avô jeune mbola agnatin'ny fianaragna jo avô amizay jeune tsy nahita fianaragna zay ino mba afatra anao amindreo zegny par rapport amin'ny situation ndraiky réalité misy atsika Madagasikara eto afatra farany amin'izao fandaragna zao ampitaiko atsika tanora namagna jiaby zegny fiainagna zegny izy volagnina zay araka tenenin'ny rahalahy teo tsy voatery hoe managna diplôme anao tafita amin'ny fiainagna tsy voatery koa zegny anao tsy managna diplôme de tsy tafita amin'ny fiainagna amin'ny alalan'ny fahaizanao micréer talent zay anagnanao zany hoe fahatalenta zay misy aminao tsy voatery mahay mihira na mandiwa fa fahaizanao misy raha mampiavaka anao amin'ny communauté mety atafitanao amin'ny fiaina tsy voatery olo nianatra zegny mahazo an'izay afatra amitaiko amintsika jiaby surtout tanora diplômé nefa nenga tsy misy zanak'olo sahira ambolia relation ianara créer développer personnalité nao développement personnel tiako tenenigna eto ambolia mba misy raha mampiavaka anao fa mety ampiova fiainagnanao zay i-créer relation raha ohatra entouragenao zegny tanora mialatsigny amin'ilay terme hoe tanora zay ataontsika hoe mitovitovy amin'ny niveau intellectuel anao hitadiavo olo zay ambony nohony anao mba ahafahanao magnano référence amin'ny
kapasitenao ny fiainanao zegny dia eo amin'izay anao zegny miezaka isan'andro miezaka fogna anao amin'ny asa zay andeha ataonao. Mbola maro espoir amin'ny fiainana, tsy voatery manana diplôme tsy mahita asa anao dia fa hoe eraneto, fa seule solution relation créé dia ataovy misy raha kely mampiavaka, na fahaizanao miteny fo, na fahaizanao langue française na langue anglaise, igny dia ataovy mafa, igny mety atonga anao hitadiavin'olo, atonga anao andeha ahazo asa. Amin'izay fotoagna mety asa mitady anao fa tsy asa andeha tadiavinao. Raha karaha zay zegny ampitaiko amintsika tanora sasany. Za zao manana expérience vécue nandalovako zany, za mbola 4e année za fa mpiasa mpanjakana. Za nefa zanak'olo sahira. Fa raha mbola misy tanora, surtout mpianatra digo mahay tsara an'zegny tamin'ny génération promotionnaire 2017 à 2022 tatsika 23, raha vao miresaka mpianatra ny université agnatin'olo dynamique, zay dynamisme manananako zay nefa ny créer opportunité amin'ny raha jiaby nataoko. Regnareo afatra nany zegny amintsika jiaby tsy voatery volaniko aminareo zay fa nanareo tsy diplôme zany zay misy diplôme koa fa raha tsy mahampy diplôme io surtout zegny amin'ny système misy atsika Madagasikara eto fa mila fiezigny tsara vao mila finoagna amin'ny resaka relation zegny. Donc zay donc ninaka fa amezako izy koragna farany. Mankasitraka ny namagnaranao averigna fogna, mankasitraka ny technicien mikarakara mandamy amin'ity émission tegna hoe faly zegny zany ampitan'izay information zay. Tiako misy karazana émission mihitsy hoentigna développement resaka développement personnel, orientation araka anteneniko teo ho an'ny tanora surtout agny amin'ny faritra mba ahafahanjare mahay réalité ny zava-misy eto Madagasikara ny resaka fa tsy régional, tsy provincial fa national, ka misy raha mety aty fa lavidavitra nefa tsika agny mbola taraiky agnazavagna ohatregny dia miinvité tanora namagna zay koa zao mieritreritra hoe mba misy émission satria maro tanora managna an'ilay kia mahay be izy ny université vita fianaragna tsy hainy lalagna amboany, ampisy visibilité an'iregny tanora regny zany eritreretinay hoe mba agnampigna ny tanora sasany ho misy visibilité ka moramora lalagna amboany amin'ny resaka asa sy opportunité. Ok, fa mety ho zavatsika io projetnao zegny fa tegna hitako hoe fa mety aminaka le raha volagnao zay fa zavatsika solution raha zegny tsao mba misy afaka agnampiko anao agnatin'izay koa. Pisy anareo jiaby. Mankasitraka satra.